Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аинформациеи амедиакоммуникациақәеи рыҟәша ишәыднагалоит арубрика «Аҵарадырра аҳәаақәа». Абзиара шәымаз акыр иаԥсоу аҩызцәа, сара арубрика амҩаԥгаҩ Алхас Чхамалиа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсуа бызшәеи аԥсуа литературеи ркафедрақәа рхаҭарнакцәа Алхас Қаԥшь, Дифа Габниа, Альбина Анқәаб, Инал Гыцба рылахәын Ҟабарда-Балҟариа имҩаԥысуаз еицырдыруа аԥсуа поет, аҵарауаҩ, ауаажәларратә усзуҩ Владимир Занҭариа ирҿиаратә еиԥыларақәа. Нальчик ақалақь Вороков ихьӡ зху акультура афонд аҟны имҩаԥысит иара убасгьы апоет урысшәала иҭижьыз ишәҟәы «Нимб земли» захьӡу аӡыргара. Аусмҩаԥгатә еиҿкаан ауаажәларратә хеидкыла «Жан» абзоурала, иара убасгьы акультура афонди «Аԥсны» захьӡу амилаҭтә культуратә центри рыцхыраарала. Уажәы ҳара ҳрыҿцәажәоит арҭ ахҭысқәа ирылахәыз Дифа Габниеи Алхас Қаԥшьи. Раԥхьатәи сызҵаара Дифа илзынархоуп. Дифа, иҳабҳәар ҳҭахын, Нхыҵ Кавкази шәареи шәеимадарақәа хыҵхырҭас ирымоу, насгьы уажәааигәа Нальчикҟа шәцара шыҟалаз. Сынтәа 10 шықәсоуп, ҳҳәар ауеит, Ҟабарда-Балкариатәи Республикеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети гәыԥҩык аҿари аимадара бзиаӡа рыбжьоуижьҭеи. Ари еиԥш аимадара аҟалара зыбзоуроу зегь раԥхьаӡа иргыланы Зарина Ҟаныҟәеи Олег Алықьси-иԥа Гәарамиеи роуп. Сынтәа, жәларбжьаратәи апоезиа амш аҽны, Аԥснынтәи аԥхьара ҳаман, гәыԥҩык аԥсуа литературеи абызшәеи акафедрақәа рҟынтәи аҿар, иара убас еицырдыруа аԥсуа поет Владимир Занҭариа. Ари еиԥш аусмҩаԥгатә амҩаԥгара зылшаз Зарина Ҟаныҟәеи, иара убас уи инлываргылон аԥсуа культуратә центр аиҳабы Инга Қацәбеи роуп. Аҭоурых атәы ҳамҳәакәаны, иахьатәи амш ҳазалацәажәаӡом, избанзар, ари еиԥш аусмҩаԥгатә амҩаԥгара залыршахаз зегь раԥхьаӡа иргыланы, лымкаала Зарина Ҟаныҟәа Аԥсны аганахь илымоу абзиабара ауп. Уи абзиабара аауеит 30 шықәса инарзынаԥшуа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага раԥхьаӡатәи амшқәа рзыҳәаны лашьеиҵбы иабџьар шьҭыхны, аԥсуа жәлар рыхьчара азыҳәаны дааины дааҳавагылоит. Август мза азыҳәангьы 92 шықәса рзы ҳаԥсадгьыл ахьчаразы ихы ақәиҵоит. Убри инаркны Зарина уаанӡа илымаз абзиабара еиҳагьы иҵегь еихаҳаны, даҽакала Аԥсны аганахьала ҭҵәатәшьа ҟаны даҵагылеит ҳҳәар ҟалоит. Иахьатәи аамҭа азыҳәаны Нхыҵи Аахыҵи ирыбжьоу ацҳа хада деиуаны дыҟоуп. Насгьы иазгәаҭатәуп лара дызхагылоу иахьа агазеҭ «Горянка» есышықәса аиааира амш азыҳәаны агазеҭ адаҟьақәа рызегьы Аԥсны аиааиреи ахьыԥшымреи рымш иазкны ишыҟалҵо, уи инаҷыдангьы еиуеиԥшым арыцхәқәа рзыҳәаны агазеҭ адаҟьақәа рыҟны иаалырԥшуеит аԥсуа жәлар ркультуратә, мамзаргьы рлитературатә, иара убас рполитикатә ҭагылазаашьақәа ирызку еиуеиԥшым аусумҭақәа. Арҭ аусмҩаԥгатәқәа рымҩаԥгара даараӡа иацын алахҿыхра, иҟан ҳәаа змамыз аибадыррақәа. Иҭабуп, Дифа, анаҩстәи сызҵаара Алхас ишҟа исҭиуеит. Алхас, исҭахын маҷк инарҭбааны абри шәызлахәыз ахҭысқәа уҳазрылацәажәар. Иара ахҭыс, имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы ҳҳәозар, ҳара ҳныҟәара уахь ҳцара, арыцхә 10 инаркны 25-нӡа, убарҭ амшқәа ирҭагӡаны, еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа, арҿиара, алитературатә, акультуратә усмҩаԥгатәқәа ҳхы рылаҳархәит, Чегеттәи аԥхьарақәа ҳәа изыхьӡу, есышықәса уахь ицоит, убри Чегеттәи ашьхаҿы аԥхьарақәа мҩаԥыргоит, хымԥада, ҳара ҳгәыԥ иалахәыз зегьы уа рҽаладырхәит, ажәеинраалақәа ирыԥхьон, убри аамышьҭахь ашьха шьапаҿы иҟоу ашкол, Терскол ашкол аҟны убрагьы имҩаԥган аиԥылара, алитературатә еиԥылара, уи азынархан март 21 жәларбжьаратәи апоезиа амш. Хымԥада, Аԥснытәи иҟаз алахәцәа уаагьы ҳхы алаҳархәит, ажәеинраалақәа ҳрыԥхьон, ирзааҭгылан аԥсуааи Нхыҵ Кавказтәи ажәларқәа, иалкааны иуҳәозар, Ҟабарда-Балкариатәи ажәларқәа ирымоу алитературатә еимадарақәа, иаҳҳәозар, Баграт Шьынқәба уахь ицарақәа, иҟарҵоз аиҭагамҭақәа, алитературатә усмҩаԥгатә дуӡӡақәа ҳажәларқәа иҵегьы аигәныҩра рыбжьазарц, аизааигәара рыбжьазарц, хымԥада, абарҭ ахҭысқәа еиуеиԥшым аганқәа, аԥхьарақәа рыдагьы уаҟа иазгәаҭан. Иара убас ҳаҟазаара уа амшқәа ирҭагӡаны ҳаҭааит аԥсуа культуратә центр. Нальчик иҟоуп, иаартуп аԥсуа культуратә центр, уи еиҳабыс дамоуп Аԥснытәи ҳтәылауаҩ, уа Ҟабардақәа рҭаца Инга Қацәԥҳа, иара убасгьы хыхь ишазгәаҭаз еиԥш, алитературатә клуб «Жан» ахантәаҩы аиҳабы Зарина Ҟаныҟәа реицхыраарала еиҿкаан ахәылԥаз. Ишәҟәы ӡырган Аԥсны еицырдыруа апоет, ауаажәларратә усзуҩ, еицырдыруа аҵарауаҩ, академик Владимир Константин-иԥа Занҭариа ишәҟәы ҿыц ааигәаӡа иҭыҵыз, иахьҭыҵызгьы иара ҳуниверситет атипографиа аҟноуп, аҭыжьырҭа аҟноуп, урысшәала иахьӡуп «Нимб земли». Ашәҟәы иднакылоит урысшәала иеиҭагоу ирҿиамҭақәа, ихала иеиҭеигаз, иара убас лара Зарина иеиҭалгаз, Даӷьсҭантәи апоет Миасаҭ Муслимов леиҭагамҭақәа, иара убас егьырҭ еиҭагамҭақәа еиднакылеит ашәҟәы. Иара убри аӡыргара апрезентациа иалахәын еиуеиԥшым ауаажәларратә усзуҩцәа, асахьаҭыхыҩцәа, акультуратә усзуҩцәа, насгьы уаҟа аҵара зҵо Аԥснытәи аҿар иалахәын, иара убри акультуратә центр аҿы иаарту еиуеиԥшым амилаҭ культуратә центрқәа рнапхгаҩцәа. Иара убас абарҭ амшқәа ирылагӡаны Нальчик ақалақь ақалақьтә библиотека аҟны имҩаԥысуан алитературатә хәылԥазы алитературатә ԥхьара, аԥхьарақәа рыдагьы уаҟа ирзааҭгылон еиуеиԥшым алитературатә аҿыц иҭыҵуа аҩымҭақәа. Алхас, уажәы араҟа узлацәажәоз зегьы, нас хаҭала уажәы ааигәа шәара Ҟабарда-Балҟариа шәызлахәыз аусмҩаԥгатәқәа роуп, аха сара исгәалашәоит, иаҳҳәап, шықәсқәак раԥхьа араҟа зыӡбахә уҳәаз Зарина Ҟаныҟәа лыбзоурала шәара шәхы рылашәырхәуан еиуеиԥшымыз апроектқәагьы. Урҭ иреиуоуп, иаҳҳәап, сымҩашьозар, «Риҵа арифмақәа» захьӡыз апроект, уи хаҭала иара аӡиа Риҵагьы имҩаԥыжәгахьан, иара убасгьы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы. Исҭахын уажәы маҷк убри апроектгьы уалацәажәар, насгьы аԥхьаҟа иацҵахома ари апроект аусура? Уажәтәи аусмҩаԥгатәқәа рыдагьы ушьҭа итрадициа бзиахеит абри иҳамоу аимадарақәа рыҩнуҵаҟа имҩаԥысуа иҵегьы арҿиаратә усқәа. Нальчик адагьы Аԥсны изныкымкәа, ҩынтәымкәа, ихынтәымкәа имҩаԥыргахьеит акультуратә литературатә еиҿкаарақәа. Урҭ иреиуоуп апроект «Рифми на Рице». Риҵа арифмақәа уҳәозар, убри апроект, Аԥсны ианымҩаԥысуа апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны, иара ашьха иҟоу аӡиаҿ адагьы, Аԥсны ақалақь Аҟәа имҩаԥысуеит еиуеиԥшым аиԥыларақәа. Убри аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуа аиԥыларақәа изныкымкәа, ҩынтәымкәа имҩаԥысхьеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы, аԥсуа литература акафедраҿы, иаҳҳәап, аԥсуа драматә театр аҿы, аконцерт хәылԥазқәа ртәы ҳҳәозар, ашәҟәыҩҩцәеи иаауа асасцәа реиԥылара, алитературатә ус еимадарақәа рзааҭгылара, убри инамадангьы, аԥхьарақәа рыдагьы абри иҟаҵоу атрадициа, иҟаҵоу аусқәа рҳәаа аҿы иҿиахьеит ирацәаны асахьаркыратә литературатә рҿиамҭақәа. Иҵегьы ԥхьаҟа иацаҳҵо, ԥхьаҟа иаҳзыԥшу аусқәа маншәалахап, ибзиахап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иҭабуп, Алхас, иҭабуп, Дифа, аамҭа ԥшааны ҳаиҿцәажәара шәхы ахьалашәырхәыз азы. Сара сыхәҭаахьала ишәзеиӷьасшьар сҭахуп шәнапы злаку аусқәа рҿы аманшәалареи ақәҿиарақәеи. Абзиараз. иаԥсоу аҩызцәа, шәара шәазыӡырҩуан арубрика «Аҵарадырра аҳәаақәа».